Tapi anak-anak udah orang dewasa. Mawiwahan begitu. Sing layangan judulnya. Di mana nih? Oh, gending padidi, gending anak kurang samping ya. Bingung. Bingung ya gending padidi kan menjiwai. Mara wisane naik. Iya, gending gedé uli, gending. Eh, kurang samping ya, sing menjiwai, ya gending padidi menjiwai. Apa kurang judul gendingannya? Satu-satu. Satu-satu. Tingalin. Ada di sandi soalnya. Saudara pendengar yang berada dalam rekaman pertama maupun belakang. Ada cara penyiar radio mesti gitu. Harus ada komentar. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Satu Ucap. Ada kayu sebetulnya tepuk tangan. Beliau nak tepuk tangan yang mau. Nah, tepuk tangan memberikan motivasi. Oh, pang semangat. Pang semangat. Iya. Satu, satu. Ya, oh, itu tidak bisa aja nah ini. Penonton ini kayak mendingan mendingan bersama. Saya tidak pulas kita menjawab ya. Satu, satu, ibu buka baju. Waduh, bapak buka pintu. Tiga, dua jadi satu. Satu, dua, tiga. Tumbuh anak satu. Adi cara gending TK deh. Wih, TK ada antennya, kan ada pono yang. Antennya satu-satu apa deh? Satu-satu ibu buka baju. Antennya? Ji, nia be melalem ya. Eh, adi misi melalem gitu. Melalem dalam artian demi cintanya kepada Tony. Rela meninggalkan segalanya, meninggalkan monang-maning, meninggalkan bapak ibu, meninggalkan kebiasaan demi rela, demi cintanya kepada Ji Tony. Kedua bapak buka pintu. Artinya? Bagaimanakah seharusnya Ji Tony menjawab? Bukalah pintu hatimu yang paling dalam. Bukalah pintu merajan, laporkan Nia sebagai anggota keluarga baru. Kaping amruh. Kaping amruh. Bukalah pintu keluarga, terimalah Nia apa adanya. Kalau dua jadi satu, tiga, tiga, dua jadi satu, apa yang kita harapkan? Mudah-mudahan tumbuh anak cucu. Gitu. Mudah-mudahan perkawinan yang diresmikan sekarang ngindukin simana i bungan sandat. Tahu bungan sandat? Yén bungan sandaté tahu, ah. Di mudané, ada. Di wayahné, ada. Di tohné, gitu ya. Maksud keseleo ini, maksud yang mudah-mudahan perkawinan ini seperti bunga sandat, semakin lama semakin harum nama keluarga kita, maksudnya. Nah, mudah-mudahan perkawinan ini bagaikan lilin, weh, walaupun hancur demi penerangan gitu. Wayah, wayah ini ya. Yén cara senggaké sih itu, pohon itu bercabang wajar, tetapi cinta bercabang kurang ajar. Ayo, nak kinaya, ikut kan. Wih, kami uli dija nih. Mriki, mriki, sareng kami, anak istri, mriki. Petugas, ini petugas. Duénang, duénang. Kita lagi. Om Swastiastu, Pak. Nyinabun, adi nyinabun. Inggih, nénten. Nyinabun. Ah, Jero Gusti, tangan, tangan dulu, Jero Gusti, ya, tangan dulu. Inggih. Muka pekene, ya, muka pekene. Nih, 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 nih. Ini apa ini? Ayo, Pak, tadi. Tadi teleponnya banten, ya kan, maksudnya. Bagusan. Beli gunting ada. Hah? Beli gunting. Beli gunting. Amun anak nelpon penting dah, anu kan. Eh, adi lah munyiné. Adi nyapa lah munyiné? Ketek basangé melah munyiné. Ketek melah munyiné. Pak, semeton saking napi, Pak? Eh? Bapaknya semeton saking napi? Mana yang ketawa nak kang ngéngkén nih? Ini bapak kali dah. Ini, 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 ini. Dingin dia. Sing cacatnya body gedé, tegak, mau banget. Ada ngomong, "Wes." Iya, iya. Dan apa? Yang dulu pakai sepeda motor, kempes, wes. Oh, ini, ini, ini ya. Ya. Ini, ini. Apa? Ini, ini. Loh, ini, ini. Eh, munyi, munyi, Pak, munyi. Emang ini dari nak penting. Halo, sayang. Ih, apa makin ini aku nih? Eh? Kangen ya, kangen ya, kangen ya. Ya, kangen tuh. Ini apa masih gunakan nih? Ini mah lunak tuh. Ini. Lunak tuh. Ini. Ini, ya, ya, ini, ya, ini, ya. Ya, ya, mama mau mukanya dulu ini, ya, sayang, ya. Ada apa? Yuk, yuk, yuk. Ih, mama, papa, kan. Mama, mama, udah mama pijitnya lagi. Ini yang mungkin, kalau ya. Wih, lauk ini jangan makan ini. Eh, Madé kan ngomong, Pak, kok bunyi kéto, kok tapi ngomong kayak kenapa nyautin kok kéto bunyi sing karo dino, bapaknya ngomong liwat yang udah tapi kayak kenapa nyautin kok kéto. Aduh, ini anaknya. Ada nih. Oh. Susi. Iya, orang ini. Orang. Yang kirim ini surat ya. Eh, ya, aku nih bangun kabar memang. Sekarang dia yang di pompa tadi mak kecil aja yang rumah. Eh, sorry. Udah surat ke cekek kebales. Ini gimana? Mending hujan. Aku mau ada hujan sebelah. Mana kayak orang dibalas hujannya balas aja gitu. Hujan, hujan, hujan. Iya, iya. Susi. Ya. Susi. Dong, obat deh. Inyuki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Eh, ini kedék. Wéh, wéh, marah-marah teka tamu, ada ngomong Swastiastu, sing ngop gitu. Apa, apa? Di kana bapaké wau rauh manis batu orangnya. Ah, kecil aja. Ilang manisné nu baton ini. Eh, nak lem. Anak lu bunga natah niki. Ya. Orang. Eh, Pak, anaknya Inyu. Iya, iya. Anaknya. Ini, ini. Ada nyunyi. Sampingan, Pak. Kurang, Pak, kurang. Pak, sebetulnya Pak Nurdin. Ting-tingan. Woi. Woi. Tadi ada bungut tadi tinggi. Eh, iki ya lagi bungut nenek tuun gitu. Ayo, tuh, itu cuma ring sesamani. Apa ngarteni? Welang ya, welang ya. Anak sastra totonan. Artinya apa? Sing dadi nyadadin sesama manusia gitu. Ya, sing nyadadin, kenapa nyadadin? Kaki mana nyadadin yang mati-mati yang nyadadin di bawah itu. Agawe sukaning len tan madoh agawe sukaning ae. Awang artinya? Sing. Habis sing. Adi yang ngomong sing awang. Wah, sida ning mitanta manemu bagia. Wah, keke ya bilang. Wajib nimitan. Wajib nimitan temen-temen. Wajib nimitan temen-temen. Hei! Eh, apa bunyi bos yang ngajain? Oh, wajib nimitan temen-temen. Wajib nimitan temen-temen. Awake sing wedek, tak ya bener. Susi. Ya, lah. Susi. Nah, nyata-nyata lagi, nyata bang. Ya. Dia simpel. Kayak sih rokoknya Marlboro. Ini apa? Susi ini pakai uang dia. Apa suling kaki ini? Asal nak lu manyatadin, linguan suling awake, wah, boleh. Ini awalnya. Eh, nak suling apa ya, Lenek? Kebongnya juga mau suling. Eh, ini ada nih. Susi. Mah, lain lagi mana suling. Ya? Ih, Susi. Wong idep aku Sang Hyang Semar Ratih anaut jiwat maning I Susi. Ah, iya. Ah, iya. Ah, iya. Tadi aku mantra kiak-kiak. Kalian mantra, eh. Gimana ya? Ah, iya. Ada yang nunggu namu. Rasanya nyuling karak kiri bungut deh. Eh, beli yang lain Alteco malu. Eh, genit kan anaknya genit. Eli sudah, eh, genit kan anaknya. Eh, ini. Mati pada anaknya. Mati, mati pada anaknya, Mimi, Dewa Ratu. Kenangan kan kakinya menang dulu nyatanin. Mungkin sulingi aman bebah, kena kengkenang gitu. Kaki oleh. Kaki. Tapi mau perlu anak-anak ini mati. Mati malah. Beda di urusan. Malam, kekene jadi nih. Bisa ngeglem, bisa ngeseger. Oh, suling itu bisa nyeger. Eh, jangan. Jaring guling, damar gantung, nyumas, matukang solas. Ah, yep. Ah, yep, yep. Ah, yep. Jadi kijem-kijem jit nih. Yang ribet, ribet. Eh, amun ngeribet kéné madan Sinta Landep Ukir Kulantir nih. Artinya? Sinta Landep Ukir Kulantir, beduur mendep beten kutal-katil. Ayo, Mak. Jani tlektekan. Cocok amun kurenan apa sih? Yéné juang apa ya lekad. Di jalannya becing-becing nih, mau berangkat. Baru tlektekan ngetegané, bahasanya bang, bang, waduh. Ah, iya. Kéné kawin ke Sinabung namun petakut jodoh. Pesuut. Kapal terbang di terbang. Dia ada ngeladeni apa nih? Prabu gara-gara tuh. Eh, nyemok, eh, nyemok, eh. Mana? Look there, look there. Yes. The Tony, Tony. Oh, Mister Tony? Mister Tony and Missus Nia. Oh, Missus Nia. Yes, makapling. Oh, ucapan selamat katanya ini dari Belanda, mengucapkan selamat. Wih, dari jauh juga ikut serta doa restu supaya perkawinannya langgeng dan punya keturunan yang baik. Begitu, yuk. You see the gamelan? Oh, the gamelan, ya. Yes. This call, this kendeng, kendeng, kendeng. The drum, the drum. Drum, no, no drum. Kendeng. Ceng, ceng. Suleng. Geng. Adi geng apa geng? Gong. Geng, gong apa omongan? Bahasa Inggris, geng. Lam, lem. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Ya. Wah, lo, iya. Yes, back, back. Aku back. Bok. Eh, bangké penyon ini, bangké. Oh. Halo. Iya, halo. Tonight is very, very famous ceremony. Yeah, special ceremony. Special ceremony, the marriage ceremony. Yeah. But my English no good. Oh, no problem, no problem. You speak Bali? Huh? Speak Bali? Balinese? Yes. Oh, yes. Kata, kata. Speak Bali kapa-kapa. Langa-langa, no kapa-kapa. Langa-langa. Langa, langa. No langa-langa. Langa-langa. Oh, yes. No good. Nah. Coba. Yeah. Oh, it is very nice to be here, ya. Iya. Sekarang saya minta dari you, coba ucapkan selamat dengan lagu. Selamat dengan lagu? Selamat dengan lagu. Lagu, lagu, lagu. Oh, yes, ya. Bungut Durisi. mula gitu ya. Sorry ya. Nah, cuma kan satu lagu Bali. Lagu Bali? Ya. Oke, coba, coba ya. Oh, coba, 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 coba. Aduh. Eh, kamu ngene. Lagu apa kita lagi? Lagu Géjék. Géjék? Ya. Jepang, Tiongkok, Filipina. Iya, iya. Kau bulu beten umah. Ada nak bajang nyogok jit ning ngena. Kau bulu langan. Coba ngomong gending. Waduh, rokoknya di misi mau bulu lama-lama. Itu bangun jijik ya. Halo. Ya. Oh, sing ngaji. Sing tidak boleh romon-romon. Porno-porno you, kepongor you. Oh, ini, ini malu. Berarti sing cang beler. Nyaman cainé beler. Nyaman cainé ngatain. Adi cai, cai, cai. Adi lebihan cai, cai, cai. Wah. Ini nampil nih cai, cai, ini jero mangku nih, nah, lo. Ampuraku. Oh. Lalu ning cangku. Oh. Ampura ya. Ada sing nawang. Oh, sing nawang. Nah, coba satu lagu yang Sekar Alit. Sekar Alit. Ya. Nah, ada hubungannya. Ada hubungannya. Ada ngaden awak isin. Bang, ada ini, awaknya, Bang, ini. Ya, itu, awaknya, awaknya, Bang. Nah. Nah, bahasanya nak. Nyaman, mana ini? Oh, nyaman. Ini. Ulang, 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 ulang. Eh? Ulang, ulang. Apa? Ular, ular. Ular. Dimunin, dimunin. Oh, iya. Ada ngaden awak isin. Oh, katanya. Ini banget, ini lagi. Nah, ini makin, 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 wah. Ada panganake ngadani. Biar kena orang nunggu bilang apa, yang penting karyane mriki. Berangkat, berjaya, duduk. Wah! Depan anake ngadanin, biarkan orang lain yang memberi nama. Kalau kamu memang baik, orang menyebutnya baik. Kalau kamu jelek, orang menyebutnya jelek. Kita tidak boleh tepuk dada, gitu. Oh, kalau begitu, badan dicari, malu gitu. Hakiki nanini, kada sampah. Adi giginan ini. Geginane adi giginan ini. Geli ya? Geli. Geginane bukunya apa adi gigi? Oh, ya. Sorry ya. Geginane giginan ini. Tapi coba orang giginan ini tampak. Weh. Geginane kenyampah. Seperti halnya kita melaksanakan pekerjaan menyapu, nah, kéngkén sujatiné yén ada anaknya. Kéngkén. Kéngkén. Kéngkén adanya. Apa aja, Mak? Kadén giginé kecong. Udah nyapa. Udah nyapa gigi. Anak saya tumbuh. Anak mula sai-sai lakar tumbuh ning madan kekotoran. Ilang bang tiang buin lakar tumbuh. Ilang lu bukit kata. Yén ilang bang tiang ané madan lu, ané bukit buin bangun lakar buin ngotorin. Dia din riri, ayu anu. Pelajaran. Anak tulis kamu aneh. Iya, iya. Hah? Ucapkan selamat sekali lagi kepada keluarga besar di sini. Oke. Ya, besar, ya. Oke, mogi-mogi anu sangkalih, sané mangkin. Wénten napi grahasta itu. Ya. Oh, mangda nemu sané madan selamat rahayu, mangda nemu bahagia sareng anu kekalih nika sareng keluarga sami driki. Sing kéto asepané uli kedituan ya. Ya. Saya pamit dulu. Ya. Silakan teruskan upacara bagaimana ya. Ya. Oke, pamit ya. Ya, silakan. Terima kasih. Aturan hiburan. Om Swastiastu. Saya ke joget dulu ini. Asal ngomong mesti gugu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Nggih, suksma. Sira sareng iki, rabine sareng, Pak. Suksma pisan. Pun berdua rabi. Mahkota kena melaku. Wéh, nek cari curang itu, wah. Anak udah cantik, cantik. Jadi kéné orang magending, suud magending misi ugu apa sing? Biasanya gending kan sing jadi. Sing misi ugu. Saya selalu menghadang itu, saya udah lengkap begini. Coba, lanjut kita. Pesantian. Cang demen jati. Purwakaning, purwakaning. Amun magending ké jani nu, kurang kelapa jani nu. Enggak, enggak, coba dah. Lang, lang, aluh bubuné lu. Purwakaning. Tingalin gelekan ini. Sing misi. Nah, nah. Barengan ya, barengan, barengan. Nah. Purwakaning. Pak Buku ada ini. Bu. Pak, mau nak ajangan malu. Nah, nah, nah. Oke, siap. Nah, nah, nah. Ini drama kayak drama. Maksudnya? Layon Sari, Jaya Prana, Wih. Saunggaling Raja. Maksudnya kayak drama tuh kayak. Ini dari Layon Sari. Judulnya? Layon Sari Jaya Prana. Layon Sari tuh nya. Kurenannya Jaya Prana. Wih, apa mau? Wih, nu masuk ya. Wéh. Nah, drama. Drama lén masuk sing ada hubungan. Hah? Jaya Prana. Jaya Prana. Bangun. Bagus. Bumi bangun. Hah? Ganteng. Hah? Jok, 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 jok. Aku ngomong. Cang Saunggaling. Saunggaling payas. Tugas di Saunggaling. Mematiang Jaya Prana. Hop, hop. Mematiang Jaya Prana. Hop. Yang ini. Saunggaling matiang Jaya Prana. Oh, nggak boleh, Bu. Ah, oke, takut banget. Gimana mati? Gimana mati? Gimana mati? Kamu, jangan, jangan mati. Adi, yang jadi lakar ke Teluk Timun. Né, da bangun, da bangun. Nah, adegan mulai, tes. Mulai. Mulai. Layon sari, adi layon nyari. Itu bunyinya nepang. Sakit apa? Sakit tangan, tangannya. Ayo, orang, ayo. Sakit tangan. Eh, ajak ke dokter, sakit tangan nih. Sakit tangan, tangannya, artinya sing las bakal ngalahin nyai. Ke Teluk Trima, tadi rasa sakit tangannya lakar ngalahin Layon Sari ke dokter. Iya, kok sakit tangannya? Gimana? Ini dados tunas tiang. Masih. Sing misi bangkes-bangkes sing misi. Nah, ini kan bilang. Ini nyaman. Ini nyaman, saya tahu. Eh, anu nyai mau. Eh, ada ini. Ya, iya. Kau malingnya jadi bener. Ini dados tunas tiang beli. Sapunapa beli? Ini beli pacang lunga sinah kaon. Saking tinggal. Santukan tiang ini. Tiang impian umah beli ini anu dapat apa beli. Umah ijang ini jangan. Mai, ané paling saé kena nanti aku. Iya, Mas. Kaon impian tiangé, Mas. Impian apa ini? Aku dong. Coba ini seribu sini. Cari to, Mi. Yén dadi ban, bin manipuan kayang dadi bangké nu ngidang karuman di jagaté. Né nyai nu idup majang léak. Ini tadi, ya. Eh, sorry, terlalu menjiwai dikit. Ini. Léak, kayak ini. Eh, sama kalinya di madam. Buangan awak tu. Au, balik. Ini kali abang punya negara kaya. Sing ada wani nyaman pada. Cari sangkali. Cari sangkali. Cari sangkali. Kepeng kacang bumbunya nih. Saung galing, buang tegas. Ngomong buang gedé. Buang gedé dia. Kedék buang gagah. Buang gagah. Saben hujan, nintik tangkap buang keras. Buang keras. Saung galing. Pasang. Enaké pangabih linggih Ida Sang Agung Ora. Makanya banyak sing ada banyak. Rem sira sing ada banyak marep kéné saung galing. Oh. Ané jani, di saung galing dulu ngomong. Saung galing. Nina paning abang wijang, ana gara kanyang. Sing ada banding. Yén kéné sakit, angkai saung galing. Iya, tadi, Mas. Ngomongnya tuh tameng wijang, Lén. Tuh, Lén, apa ini? Tameng wijang, pada gara kaliangan. Di sini tameng wijang. Begitu. Pengabih linggih. Enaké kurang mangat. Begitu nanti adi perangkat tameng wijang, Lén. Tuh, Lén, apa? Tuh, Lén, apa ini? Coba jadi pasti ngisi tameng wijang. Ané jani, sing ngisi tameng wijang. Aja pelene di saung galing. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Apa nih namanya perannya aja? Boleh, Kak. Apa nih? Aja. Ah? Siapa tuh? Kita kan mau. Nih, saung galing. Dengan yang paman darah tinggi, nah. Enggak. Yang patut kita kan Gusti Patih. Tadi, tadi. Sawiréh Gusti sané ngajak kondang tiang. Menija kondang tiang, Gusti Patih. Mayang Sari kang kawangan. Inyoman Jaya Prana kurnangnya itu, Bang. Pematian paman di Teluk Lima. Tapi pematian paman. Suruh mati. Woi. Dia kenapa mati? Jaya Prana mau mati. Eh, Jaya Prana dulu hidup bahagia, lo. Eh, kali kita orang mau mati, orang nebuk dia mau mati, awak-awak ini, lo. Umpama suba mati, Nasi cerita. Cerita. Oh, mau mati, ya? Oh. Nang dunia apa mau ini mendem, lah. Malah nih, mau sutradaranya malah. Mau mati? Mati. Boleh. Izin, boleh, ya. Eh, duit, duit. Tapi adi-adi jadi peran lemah, tapi ini. Paling nyaman. Lapisan ninggal dia beli. Napi barang dia Jingan tiang beli. Ané jani layon sari aturang tawang ring Anaké Agung. Anggon prameswari, ya apa tusing? Anggon prameswari. Tiang pacang aturang ring Anaké Agung. Saja. Pamit. Kemudian kami. Tiang sampun lakon. Iki Anaké Agung sampun madué lagi. Jadi tiang paling kami, poligami wastané. Layon sari, ané jani sing ada poligami dah. Poliklinik kali. Ini apa sih? Hah? Iya. Iya. Ayo. Ané jani sanggaling majunu maut keris. Ayo. Ini malah sing kecong-kecongan. Yén sing nyak dimuncuk kali sini jiwan apa? Nyau sih. Ora, ora. Bangsa Nyai Dawang. Paman aja ke macem-macem. Nyai. Sampai bikin tangkah. Iya. Sampun nangis di rumah seperti. Iya, iya, dah. Kuliah. Kuliah lu. Paman ben telulas pernah keris. Itu kenapa beli tiang sareng? Dados tiang beli. Beli. Adi lenga-lenga ti pemain drama nih. Sing nawang. Orang akan musuh ibu, sing nawang. Sing nawang basangnya apa tangkai? Eh, jantungnya ini col-col. Gimana, gimana? Adi bisa, bisa. Dados tiang beli. Ada-ada nak mati ngalih tongos. Nah, cari apa kan ini? Sedih sama lagi. Sedih kan? Gini, beli. Soalnya nikah anak aku, sing mulia lima mantau kali itu mati yang hidup, beli. Sedih kan? Sedih. Pang sedih hati musuh yang mati. Sing bisa musuh yang mati nih. Kayaknya apa deh, aman sing mati, sing lulus, sing masuk dalam nominasi pemilihan artis. Nyoman, Nyoman Layon Sari, Man. Eh, nang mati aja kamu. Ayo dong, saut. Eh, mau bangku pedemangin, Bani. Adi bangkit ngomong. Ah, samang pesan nyén buat apa yang paman nih, Nyoman, Nyoman Layon Sari, Man. Mesesan gedé anaké buka paman dumadiang Nyoman. Krana anaké buka paman wantah utusan Man Nyoman Layon Sari. Ah, samang pesan Maman. Nggih, pelih pesan Nyoman Layon Sari, Man. Maman sedih kabuang sing pesulih mata, Man. Sing bisi ngomong kéto. Kéwala pamidih pamané. Melah-melahang Nyoman mapinunas. Nyén ja ané mai jelék Nyoman to alih paman tuah utusan aksara pesanan. Nyoman Layon Sari. Rajané bisu. Napi wénten arep nyolong? Titiang, titiang. Paman Saung Galih. Titiang Tabeng Wija, angan Palungguh Cokor Déwa. Mani Nyoman Jaya Prana suba prakan. titiang. Indik pamargin titiang katelet trima, malem Anggi Jayaprana. Sampun beres, Ratu. Mati. Sampun bunuh titiang. Kemarin Paman kapiandel. Cocok Paman dadi Patih Agung dini di Kalianget. Paman, Nyoman Gayeng Sari niki. Yéning arén Palungguh Cokor Déwa, calon prameswariné. Nah. Ya. Singgah niki. I Nyoman Gayeng Sari kantun bobok, bobok. Jadi kenapa kan apa? Aksi, aksi apa? Datang. Ini mau ada telepon itu. Eh, eh, nak, eh. Eh, nak keris, eh. Percaya mantap, saya nanti. Mak. Iya. Yén kéné unduké, minakadi gelah Nyoman Gayeng Sari ngalih mati. Napi mawinan? Adi misi getih, tok keris itu. Iki boya getih cingak, Ratu. Iki wantah darah, Ratu, darah. Mati Nyoman Gayeng Sari. Nyoman Gayeng Sari. Gayeng Sari. Gayeng Sari. Gusti Patih. Gus Wak. Sang balik. Kampung Wijang Panegara Gus Wak. Eh. Yén dadi, Bang, anaké marabian pang cara cintané I Jayaprana jak Gayeng Sari. Itu artinya mati, mati bareng, ajeng bareng, maju, maju, maju bareng, mundur, mundur bareng, menék turun, menék turun bareng-bareng gitu. Cara sanaké selulung sebayang satu. Itu yang ada panjang-panjang ngiring sama itu yang ini.